amit thalom jep ho hin, iti Pakai la khu, nu lama jao ham jong nei ti mai chi. Abangin, Raju pa, mina nin mu kit diu hin. Achilang ma aga athim kit le. Mi ngo kihi jin. Kei kahung din lona hile, insung phat chu bei ham bei lou ham jong chu kahepon. Akiphon lhah ding dia chu nu lama dinga kahung din doh ahin. Nu lam hon, lamkai ho hi, apotdoh loi ti chu, aboi loi um le. Ka nu lam pan, eisi, eisi jeng le, sei tong kahepon, kada tete le nonsense in ti. Achu pan chun, abuh se vei to. Thanom tah a kahung din doh kit hi. Piang le tuni phat na, ka nu lam teni jong kaga vet le, kei kahung din le kaipuang a ita nu khalou pa hung me to ni. Ka thanom lheh jeng in. Ipi jong le, tuni phat na hi. Ka nu lam teni u hi, nu lam, chule nu lam sanggol, kahung kiloikhom nau hi, alet na alet ahi. Langka langa kona hung jong aum in. Ti jong hi katam ve, hijeh chun kihon jong. Thilpeh ding hi igel a hile amani ding hi akivat umlou ahitan. Kaipuang ka nu lam pa hile na le ei dinga khat langa isei ding pu ahin, hijongle, tuni kho a dinga hi ka nu lam khat ahitan. Kenga lam ajot tapon, peh ding la kani, kagel uva hile kahepouvin. Bu aneh ding le, gari neo a khut a kicham pa ji hi. Anei jou dan chu. Hichan gei chu in, ka nu lam pa jong hi. Kineppi um tah, sun um tah hi. Chule Chongpi jong. Musit le, akipah jeng in. Kaipu jong lunghan ti neilouvin. Kipah tah in um jing jeng in, nu lam ho dinga kithangatpi tah khat ahin. Hijeh chun nu lam hon jong. Kithopina in thil khat, mattress khat kahin pouvin chong chu khoto a pat kahin po chu ka ul chim vali ava jeng in. Mattress jong chu apha mong mong hi, natahsan lou diu hin. Lamkai hon achoh uva chun aleng uvin tol apha uvin huma chu uva tong ding akigo pon. Mattress hou dan, quality hoi dan chu. Hijeh chun, ka nu lam teni chun ka thilpeh u chu hung kisanpi leu kipa um inte. Chule, nu lam ho jong, hung vo, lim ga kikap mai mai te. Lim kap jong te flash na bol uva hile, langa hi color chu mi ta jong.